Pues no me digas. Mira que mi ¿Ya? mamá ya se montó. Buenos días, amigos. Me encuentro en la casa de mi suegra. Eso, por favor, no lo vayan a hacer en casa. No lo intenten, por favor. Este es un video solamente para despachados. Para ustedes, amigos. Piromanía. Para desestresarse porque está estresado. Porque está estresado, quién sabe qué le hicieron, entonces él se va a estresar. Ahorita le quema la nuca. Ahí se la roban, ahí encima con el... ¡Maura! ¡Maura! ¡Venga, rápido! Solo para desparchar. Místico, si grabamos, grabamos. Amigos de YouTube, con ustedes, la fogata.